Ndra'aga, lö sulo ba tarai ndra'aga wa'omasiu Lowalangi. Ya'e göi ndra'aga tanö fanömö Tua Yesu mato'ö ba dangau wa'aurima, tohugö wa'ahakhö dödöu khöma Yehowa. Mendrua manö göi ndra'aga ba zi ma'ökhö andre zi dua ngasi, he göi sowatö ba he ya'aga tome. Ba omuso dödöma Lowalangi no marugi nahia andre. Ba hiza'i Ama Lowalangi mato'ö ba dangau ngawalö halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre. Ya'ugö zamowaö-waö Yehowa, irege be khöma wa'asara dödö, be khöma wa'asambua wangera-ngera, irege somuso ndra dödö ndra'aga ba khöu Lowalangi, ba ena'ö molakhömi ndra'ugö Yehowa ba wa'aurima zamösana ndra'aga. He Ama Lowalangi si so ba zorugo, lö fa'abölö ba tarai ndra'aga ba wamalua halöŵö andre, ba ma'andrö khöu, ya'ugö zamalua halöŵö ba zi ma'ökhö andre Tua Yesu, ba mamati ndra'aga wa'öfahowu'ö nifaluama ba zi ma'ökhö andre. Ba döimö mangandrö ndra'aga Tua Yesu. Yaduhu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Habis kita bersalaman ini nanti, kami serahkan kepada para anak untuk menjamu hula-hula kita marga Sinaga. Setelah selesai kita bersalaman, maka sebelum acara dilanjutkan, maka kami beri kesempatan kepada para anak marga Jaluku untuk menyambut kehadiran daripada hula-hula kita marga Sinaga. Dengan segala hormat. Yate. Fatua ua lö ufa'ema si sambua fehede, si oföna u'owai ita fefu atas nama keluarga besar marga Zalumbu. Ma'owai ami fefu hula-hula si lö manö si tenga bö'öma, maduhulu, ma'owai ami. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Horas. Horas. Moroi ba mafehaku ndra'aga, ami ira si tenga bö'öma, Matagösa, ya'ia da'ö maduhulu. No ofeta ndra'aga ba newada, ba golaya manu ya'ami satua nikhöma. Ba fatua lö tatohugö lala halöŵö. Ba da maföna mato'o ndra'aga khömi. Ya'aga andre, no owua-wua dödöma, i'otarai lala nitoröma, irege marugi newali ba nahia andre. Ba kira-kira ndra'aga andre, 105 sara niha. Ba ohitö dödöma ba we'amöi ba da'e. Möiga ba wangondragö ba wangai umönöma. Ba matötöna da'a. Na mangawuli dania ndra'aga, ba madumagö mono ndra'aga tobali 105 niha. Jadi hiza börö zi manö. Moroi ba khöma ya'aga keluarga besar Mado Zalumbu. Ma'andrö saohagölö, me no tola mifamahia ndra'aga, ba no tola mifamahia ndra'aga. Ba zi hulö ua zi manö, i'otarai ndra'aga. Si manö göi khöda ya'ita keluarga besar Mado Zalumbu. Selama kita berada ba golayama atau ba rögare zi tenga bö'öda, saya berharap tertib ita, tenang, segala acara no taserahkan khöra. Iwisa ma'öra, da'ö niŵa'öda ya'ita tome marga Zalumbu. Si manö ua, i'otarai ndra'aga, mafuli wa'owai ami, ami ira si tenga bö'öma maduhulu, ya'ahowu. Ya'ahowu. Owai ita fefu he ira tomema, he ira undangan, mamane, "Ya'ahowu! Horas! Me no mirugi dalu golayama." ba golayama zowatö. Ba si oföna ta'andrö saohagölö khö Lowalangi. Me ba wofanömi, irege orudu ita ba zi sambua nahia ba ginötö andre, owuawua dödöda ba omuso dödöda ma'afefu. Da'ö wö ia na no ha sara dödö ha sambua li. Wa oi faondrazi dua ngasi iada'e. He ya'aga sowatö ba töra-töra ya'ami tome. No mifehagö we'asomi. 151 niha. Ohitö dödömi ena'ö maganokö dania. Tatu sa'atö no mizara-zara. No mi'ohe zi sara afo sa'atö mege. He so gamaudu da'ö, ba so sa'atö ginötönia dania wama'ema. Andrö börö da'ö, ira si tenga bö'öma. He sibaya nono matua, he sibaya nono alawe. Da ta'osara'ö dödöda, wanema'ö ira tomeda ba zi ma'ökhö da'e. Fefu zo'amböta, da tabönökhi ba dödöda, ba da tahöna wa'ebolo dödö ba ngawalö hadia ia. Aefa da'ö, fefu ngawalö ia dania, so sa'atö, wa'orududa ba wamatunö ngawalö hadia ia fefu dania, niŵa'ö zatua huhuo hada ma huhuo barö gare. Andrö börö da'ö, ya faoma ita olo ita Lowalangi, ba handrege da'ö wanema'öma, ba mafuli ma'owai ita fa'afefu, Ya'ahowu! Horas! Kasih waktu dan tempat yang diberikan kepada kami sebagai mewakili undangan. Dan sebelum saya menyampaikan sepatah dua patah kata sebagai kata sambutan, sebagai undangan pada saat ini, terlebih dahulu terimalah salam dari kami undangan semua. Shalom. Ya'ahowu. Horas. Bapak Ibu yang dikasihi dalam Kristus Yesus, pada saat ini mohon izin kepada para undangan semua untuk mewakili, baik dari tokoh masyarakat dari Tobasa, Satua da Ama Kurnia Waruwu izin, dan dari Tarutung, Satuada Amarina Lase mohon izin, dan Satuada moroi ba Humbanghash Bapak Arman Hia. Dan si manö moroi ba Siborongborong, mohon izin untuk menyampaikan sepatah kata sebagai kata sambutan pada saat ini. Artinya, moroi ba Samosir juga kami mohon izin untuk menyampaikan sepatah dua patah kata di tengah-tengah kegiatan kita pada saat ini. Dan sebelum saya menyampaikan, manakala apa yang saya sampaikan nanti tidak pas seperti yang diharapkan, yang diinginkan, maka itu bahasa saya. Tetapi kalau pas nanti apa yang saya sampaikan itu adalah bahasa kita bersama. Baik, pertama yang kami hormati para pelayan Gereja BNKP Siborongborong, guru jemaat, Ama Novita Jaluku, dan teristimewa hamba Tuhan yang telah hadir di tengah-tengah kita dari Praeses Resor 48. Terima kasih Bapak Pendeta Praeses. Dan yang kami hormati, si tenga bö'ö moroi ba Mado Hulu yang sudah hadir dan penuh dengan kebahagiaan pada saat ini. Yang kami hormati seluruh tokoh masyarakat yang ada di Tobasa, di Siborongborong, di Tarutung, dan di Samosir. Dan teristimewa kepada kedua mempelai, pengantin yang pada saat ini berbahagia, telah dilangsungkan pemberkatan nikah kepada Anda berdua sebagai tanda bahwa Anda telah mengikat janji dan mengikrarkan janji kepada Tuhan pada saat ini. Baik, pada saat ini, pertama, puji syukur kepada Tuhan karena kita boleh bersama-sama pada kesempatan ini dari berbagai ngasi niha khöda si so ba Tapanuli Utara andre. Ini suatu kebahagiaan yang besar bagi kita. Boleh kita berjumpa bersama satu dengan yang lain dari berbagai lapisan masyarakat Nias yang ada di Tapanuli Utara ini. Tentu itu satu kebanggaan dan kebahagiaan kita bersama. Pada saat ini, yang menjadi acara kita adalah pertemuan antara kedua belah pihak, yaitu moroi ba dome, mado Zalukhu, dan moroi ba zowatö, mado Hulu, dan para undangan. Börö da'ö no, kami mengucapkan selamat, ya, selamat kepada kita semua, kedua belah pihak, dan kami berharap apa yang telah dilaksanakan selama ini untuk menjalin kerja sama atau menjalin hubungan famili antara marga Hulu dan marga Zalukhu, tentu ini kita berharap menjadi kebahagiaan tersendiri kepada Amasie le, ta'owai domeda. Ama Clara le, ta'owai domeda. Ama Fian le, ta'owai domeda. Ama Berkat le, ta'owai domeda. Ama Arfriana le, ta'owai domeda. Ba mafelalö khömi ya'ami ira tomema. Ira tomema le, no so ami. Sangowalu le, no so ami. Ira tulang le, no so ami. Ira undangan le, no so ami. Lau. Fatua lö döi ma'owai ami, ba mangona göi ndra'aga khö ndra talifusöma ba da'ana, ya'aga sowatö. Ha? Langsung. Datölu ndra balugu moroi ba dome, mado Zalukhu le, no so ami. Talifusöma Marafule le, no so ami. Ga'agu ama Nofita le, ma mbatöma, no so ami. Ga'agu ina Nofita ma mbatöma le, no so ami. Ba fefu para undangan na sowulo ba zi ma'ökhö da'e, ma'owai ami. He! Ba mbatöma ama Nofita le, no so'ö. Satuama ama Yusi le, no so'ö. Pemerintah moroi ba dome le, no so'ö. Satuama ama Kurnia le, no so'ö. Satuama ama Septia le, no so'ö. Satuama ama Rina le, no so'ö. Satuama ama Fale, no so'ö. Fefu zatua moroi ba dome, no so ami. La'oma Marafule le, no so'ö. Ira para undangan, no so ami. Ira para tulang le, no so ami. Banuama le, no so ami. Bapagu ama Nofita le, no so'ö. Aparat pemerintah le, no so ami. Aparat pelayan agama le, no so ami. No so ami fefu tomema le. Hei! Ama Siele tabe'e nafo ba domeda. He. Ama Clara le tabe'e nafo ba domeda. He. Ama Fian le tabe'e nafo ba domeda. He. Ama Berkat le tabe'e nafo ba domeda. He. Ama Afrian le tabe'e nafo ba domeda. He. Fefu ita si fatalifusö moroi ba wadohulu, tabe'e nafo ba domeda. He. Me no ma'angonaisi ndra'aga, iada'e mafa'ema khömi ya'ami ira tomema. Talifusöma Ama Nofita le mitema nafo awö mbago. He. Talifusöma Ama Kiki le mitema nafo awö mbago. He. Talifusöma Ama Yosi le mitema nafo awö mbago. He. Amagu Fandrita le zalukhu tabe mitema nafo awö mbago. He. Fefu ndra tomema ira balugu le mitema nafo awö mbago. He. Si manö. Ba saohagölö. Ga ua, ya'aga tome. Ama Nofita le no tatema mbago awö nafo si oroi danga zowatö. Ama Fedri no tatema nafo awö mbago si oroi danga zowatö. Ama Tema no tatema mbago awö nafo si oroi danga zowatö. Ama Kiki no tatema nafo awö mbago si oroi danga zowatö. Bapa Pendeta no tatema nafo awö mbago si oroi danga zowatö. Ama Yusi no tatema mbago awö nafo si oroi danga zowatö. Ira si tenga bö'öma no tatema nafo awö mbago si oroi danga zowatö. Ama Yaka Gumayana no tatema nafo awö mbago si oroi danga zowatö. Fefu para undangan no tatema nafo awö mbago si oroi danga zowatö. Ba mangunai sai maluku. Lau. No matema nafomi le balugu. He. Balugu Ama Gawati le no matema nafou awö mbago. He. Balugu Ama Pia le no matema nafou awö mbago. He. Balugu Ama Fetri le no matema nafou awö mbago. He. Ama Bereka no matema nafou awö mbago. He. Balugu ya'ugö le no matema nafou awö mbago. He. Balugu ya'ugö le no matema nafou awö mbago. He. No matema nafomi le sowatö. He. Höli, höli ya'ita sanema fohauhau dödö. Hu. Höli, höli ya'ita same'e afohauhau dödö. Kau. Hu. Ina Pia le ta'owai domeda. Ina Kelar le ta'owai domeda. Da'a, da'a. Ina Afri le ta'owai domeda. Ba, ta'owai domeda we. Ba batagu Ina Nofi le ma'owai ami. Ba batagu Ama Nofi le ma'owai ami. Fefu para undangan le ma'owai ami. Sangai Bene le ma'owai ami. Ono Mama Rafula le ma'owai ami. Fefu ya'ita sowulo ma'ökhö le ma'owai ami fefu. No so ami Sangai Bene'ö, he. Mabe nafomi ira tomemae. Inagu salawa moroi ba zowatö le, tabe'e nafo ba domeda. Inagu mbörödaöna moroi ba zowatö, tabe'e nafo awö bago ba domeda. Ina Meti tandrösa soboto le, tabe'e nafo ba domeda. Ina Sie numönö soboto sia'a le, tabe'e nafo ba domeda. Ina Clara, ina Fian le, tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Ina Afri le, tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Ina Nata, ina Misa le, tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Mitema nafoma, e. Fefu ndra alawe moroi ba dome le, mitema nafo moroi ba danga zowatö. Ina Nofita, ina Fendi le, mitema nafo moroi ba danga zowatö. Fefu ndra inama salawa moroi ba dome, mitema nafo moroi ba danga zowatö. Mitema nafo le ira ina. Mitema nafo para undangan. Mitema nafoma, mabe'e khömi. Ai be'e khöra no. Sisa. Ai be'e khöra. Sindruhu niŵa'öu ba samola, arara niŵa'öu me ya'ia. He ira ina ira ga'a, fefu ya'ita tome salua ba newali. Sindruhu niŵa'öu ba samola, nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Ga'agu ina Fedri le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Ga'agu ina Lefi le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Ga'agu ina Ana le tatema nafo awö mbago moroi ba danga zowatö. Fefu ya'ita ira alawe dome le tatema nafo ila moroi ba danga zowatö. Ba matema nafo miwe bapa tö. Bapa töma ina Meci le matema nafo awö mbago. Ina Pian le matema nafo awö mbago. He. Ina Kalara le matema nafo awö mbago. He. Ina Mise le matema nafo awö mbago. He. Ina Fitri le matema nafo awö mbago. He. Fefu ndra alawe zowatö le matema nafomi awö mbago. He. Da'ö khömi nösa mbölo si önö idö-idö we ira ina, da'ö khömi mbölo si önö la'a-la'a. He. Da'ö dawo masire ana'a we ina, da'ö dawo masire balaki. He. Da'ö dawo sini dawo lara we ina, da'ö dawo sorugi asi daroma, da'ö dawo sorugi Lobara'ata. He. Da'ö khömi gabe nihare nilata we ina, da'ö khömi gabe ba buku ba kota. He. Da'ö khömi wino mazagi mazaga we ina, tenga ni'ogoli'ö förögi ha ni'ogoli'ö fa'iki mbawa. He. Da'ö beto auto sawai lönga we ina, da'ö beto sawai bula-bula. He. Bago masire ana'a, bago masire balaki, bago si fa'ösö-ösö si faröina-röina, so gitö danga zame'e we ina, so gile danga zanema. He. Matema nafo awö mbago le ira ina. He. Matema nafo awö mbago le ira ga'a. He. Ba wa'asökhi wamagölö we ina, ba wa'asökhi wamidi mihil wino lö rumi, mibe'e toa mi'omösi ba fali-fali zi sökhi, na fakhamö, na falukha numönösi, möi molemba inagu motöi ya'ugö. He. Matema nafo awö mbago le ira ina, he. He. Ba ulö haide geda khöma we ga'a. La. Lö mitema sa'ae wa? Lö. Lö, ka börö waktu. Bale, bale. Ti khöma göi wa'omasimi khöma ba zi mökhö andre, me no so khöda wahasara dödö. Hiza ila lazumange. Talam tuson. Arus si Talam. Fabö'ö zi manö meföna. Didia talam. So khöda wahasara dödö. Ba lala zumange andrö, mitema'ö ia si oroi dödö. Saohagölö ba. Dihita para katering dibuat jo talam. Dihita para katering dibuat jo talam. Sambil dibagi dahan. Sambil dibagi dahan. Untuk penyertaanmu acara demi acara. Dah, tuson, dipatup jo. Hula-hula Lobu Siregar. Lobser, Lobu Siregar. Masuk sana, naik. Masuk terus. Sabar hita, sabar. Satu kenai. Satu kenai. Joloris sudah dahan. Lobser, lobser langsung. Lö u'ila nihania. Nggak beres. Dibuat ma juhut, dibuat juhut. Sayur dah sahat, besok sayur. Sayur. Lobser, lobser. Ia da'a na Jambartu hula-hula marga Gea sian Laguboti. No munai. Ita. Di keluarga Namarlas Niroha dison sadarion, mauliate ma di Tuhata, böi hita marpungu, böi hita marlas niroha di acara pernikahan yake anakota. Dison rodo hami sian tim pemenangan Ibu Satika Simamora, sian tim Srikandi Kecamatan Siborongborong. Kebetulan Ibu dang böi hadir do Pak Nixon Nababan karena ada acara di Jakarta. Molo tuk pe songonon haroro nami, las marohamuna, jala sahat do tabe ni beliau, tu keluarga besar dison pada harion. Sok songoni, otiko dang sahat do sebagai ganti krans bunga sian Ibu Satika Simamora dan Pak Nixon Nababan, tu hamu hasuhuton. Sok songoni di kaka, mauliate ma ka di acara on, di nggado binereng, las maroha ta sude saluhutna. Tuhan memberkati. Begitu juga dengan pengantin, terima kasih kepada Tuhan. Mudah-mudahan ke depan andalkanlah Tuhan menjadi rumah tangga yang menjadi kebanggaan kita semua. Wak songoni, di hamu saluhutna, madok mauliate ma hami, ba songoni mate ka, mauliate ma.